سلام، امیدوارم حالتون خیلی خوب باشه. ما یه دوره 30 روزه مکالمه A2 داشتیم که اینجا لینکشو میذارم برید ببینید اگه ندیدید. الان میخوایم هر 30 تا مکالمه رو یه جا کنار هم دیگه داشته باشیم، چون هم دیده باشید میتونید یه مروری بکنید، هم ندیده باشید کلی چیزیه که به درد شما میخوره و در سطح A2 میتونید ازش استفاده کنیم. بریم سراغ روز یکم. Je peux m'asseoir ici؟ میتونم اینجا بشینم؟ Oui, j'enlève mon sac. بله، ساکمو بر میدارم. Tu es étudiant؟ تو دانشجویی؟ Pardon؟ ببخشید؟ Tu as un grand sac à dos. یه کوله پشتی بزرگ داری. Oh non, c'est... نه این... Oublie-le. Moi, c'est Chloé. فراموشش کن. من کلوه هستم. Je m'appelle Victor. من ویکتورم. Tu as quel âge? 20 ans, je devine. چند سالته؟ 20 سال گمونم. J'ai 23 ans. 23 سالمه. Ah, tu as l'air plus jeune. تو جوانتر به نظر میرسی. Je le sais déjà. خودم میدونم. روز دوم. Salut, je peux m'asseoir ici? سلام، میتونم اینجا بشینم؟ Oui, pourquoi pas? بله، چرا که نه. Tu t'appelles comment? اسمت چیه؟ Moi, c'est Victor. Et toi? من اسمم ویکتوره و تو؟ Je m'appelle Chloé. Tu as quel âge? اسم من کلوه است. چند سالته تو؟ J'ai 23 ans. Tu as l'air plus jeune, je devine, n'est-ce pas? من 23 سالمه. تو جوانتر به نظر میرسی گمونم. درسته؟ Non, j'ai 25 ans. من 25 سالمه. Tu fais quoi dans la vie? کارت چیه تو زندگی؟ چیکار میکنی؟ شغلت چیه؟ Je suis au chômage. من بیکارم. Tu es étudiante. تو دانشجویی. J'ai quitté mes études. من تحصیلاتمو ترک کردم. Pourquoi? چرا؟ Oublie-le. فراموشش کن. روز سوم. Comment ça va? چطوری؟ Pas mal. Et toi? بد نیستم. و تو؟ Comme ci, comme ça. هی بگی نگی. Tu fais quoi? چیکار میکنی؟ Je lis un roman. من یه رمان میخونم. Tu lis souvent, n'est-ce pas? معمولاً مطالعه میکنی، اینطور نیست؟ Si j'ai le temps. اگه وقت داشته باشم. Tu as le temps. تو وقت داری؟ Moi oui. Je suis au chômage. من بیکارم. چون که j'ai fini un roman policier. من یه دونه رمان پلیسی تموم کردم. Tu aimes le lire? میخوای بخونیش؟ Non, je ne sais pas. نمیدونم. Tu as l'air stressé. به نظر مضطرب میای. Non, pourquoi? Je suis calme. نه چرا؟ من آرومم. روز چهارم. Salut, ça va? سلام، چطوری؟ Ça va et toi? خوب. و تو؟ Comme ci, comme ça. هی بگی نگی. C'est quoi le livre? کتاب چیه؟ Un roman policier. یه رمان پلیسی. Tu lis souvent des romans. تو معمولا رمان میخونی؟ اغلب رمان میخونی؟ Parfois, si j'ai le temps. بعضی وقتا اگه وقت داشته باشم. Dans le métro par exemple. مثلا توی مترو. Mais moi, j'écoute souvent de la musique. ولی من اغلب موسیقی گوش میدم. Tu écoutes des chansons françaises? آیا تو شانسون فرانسز گوش میدی؟ ترانه‌های فرانسوی قدیمی گوش میدی؟ No, oublie-le. نه، فراموششون کن. J'écoute du rock. من راک گوش میدم. Tu aimes le rock? تو راک دوست داری؟ Non, je ne sais pas. نمیدونم. Tu n'as pas l'air intéressé, n'est-ce pas? به نظر علاقمند نمیای، اینطور نیست؟ Je préfère les romans. من رمانا رو ترجیح میدم. Hier, j'ai fini un roman intéressant. دیروز من یه رمان جالب رو تموم کردم. Quel est le nom de ce roman? اسم این رمان چیه؟ Rendez-vous avec la mort. قرار ملاقات با مرگ. اگر هنوز لایک نکردید و کامنت نذاشتید، همین الان این کارو بکنید که منو خوشحال میکنه. روز پنجم. Tu écoutes quoi? چی گوش میدی؟ J'écoute un groupe de rock. من یه گروه راک گوش میدم. به یه گروه راک گوش میدم. Quel est le nom de ce groupe? اسم این گروه چیه؟ Noir Désir. اسمش Noir Désirه. C'est un groupe français. یه گروه فرانسویه. Oui, ils viennent de Bordeaux. بله، اهل بوردو هستن. Tu écoutes souvent du rock, n'est-ce pas? تو معمولا راک گوش میدی، اینطور نیست؟ Oui, toujours dans le métro. بله، همیشه توی مترو. Tu as l'air en forme aujourd'hui. امروز خیلی سرحال به نظر میرسی. Oui, j'ai fini un polar intéressant. بله، یه دونه رمان پلیسی جالب رو تموم کردم.
Quel est le nom de ce livre؟ اسم این کتابه چیه؟ Rendez-vous avec la mort. قرار ملاقات با مرگ. Qui est l'écrivain؟ نویسنده کیه؟ C'est Agatha Christie. آگاتا کریستیه. Elle est américaine, je devine. گمونم آمریکاییه. Non, elle est anglaise. نه، انگلستانیه. Tu le lis en VO؟ با ورژن اصلی میخونی، با زبان اصلی میخونی. Oui, c'est plus intéressant. بله، جالبتر این شکلی. روز ششم. Tu as toujours un livre dans les mains. همیشه کتاب دستته. Et toi, tu écoutes toujours de la musique trop fort. و تو هم همیشه با صدای بلند موسیقی گوش میدی. C'est vrai, درسته. C'est rendez-vous avec la mort, je devine. ملاقات با مرگ که داری میخونی گمونم. Oui, tout à fait. بله، کاملا. J'aime beaucoup ça. خیلی دوستش دارم. Tu le lis pour la deuxième fois. تو داری برای بار دوم میخونیش. Troisième fois. بار سوم. Tu as l'air très intéressé au polar. به نظر خیلی علاقمند میرسی به رمان‌های پلیسی. J'adore les crimes. من عاشق جرم و جنایتم. Tu me fais peur. منو میترسونی. Oui, fais gaffe. آره، مواظب باش. Tu parles anglais facilement. راحت انگلیسی صحبت میکنی. Oui, ma mère est anglaise. بله، مادرم انگلیسیه. Mais moi, je parle quelques mots d'anglais. ولی من فقط چند تا کلمه انگلیسی بلدم. Tu écoutes seulement de la musique française? تو فقط موزیک فرانسوی گوش میدی؟ Oui, toujours. بله، همیشه. Je te conseille des groupes anglais ou américains. به تو گروه های انگلیسی و آمریکایی رو پیشنهاد میکنم. J'aime ça, mais je ne comprends pas. دوست دارم ولی نمیفهمم. روز هفتم. Tu as l'air contente aujourd'hui. امروز خوشحال به نظر میرسی. C'est mon anniversaire. تولدمه. félicitations. تبریک میگم. Bon anniversaire. تولدت مبارک. Merci beaucoup. خیلی ممنون. Tu vas faire quoi aujourd'hui? امروز چیکار میکنی؟ Je ne sais pas exactement. نمیدونم دقیقا. Je vais acheter peut-être quelque chose. شاید برم یه چیزی بخرم. Un polar, je devine. یه دونه رمان پلیسی گمونم. Tu es drôle. خیلی بامزه‌ای. Mais j'aime quelque chose de différent. ولی من یه چیز متفاوت میخوام. Un roman d'amour français. یه رمان عشقی فرانسوی. C'est une bonne idée. فکر خوبیه. Tu as une proposition. پیشنهادی داری. C'est difficile de te proposer un roman. سخته که به تو یه رمان پیشنهاد بدیم. Vas-y, dis quelque chose. یالا، یه چیزی بگو. Laisse-moi penser. بذار فکر کنم. Je ne peux pas attendre pour toujours. نمیتونم برای همیشه منتظر بمونم. D'accord, l'éducation sentimentale est un bon choix. اوکی. تربیت احساسات یا تربیت احساسی به نظرم گزینه خوبیه. کی l'écrivain؟ نویسندش کیه؟ Gustave Flaubert. Un grand écrivain français. یه نویسنده بزرگ فرانسوی. روز هشتم. Nous sommes différents, n'est-ce pas؟ ما با هم متفاوتیم، اینطور نیست؟ Pourquoi ça؟ چطور؟ J'adore les crimes, mais tu aimes l'amour. من عاشق جرم و جنایتم، تو عاشق عشقی. C'est vrai. درسته. Il faut trouver un amour criminel. باید یه دونه عشق جنایتکارانه پیدا کرد. C'est drôle. بامزه بود. Mais tu vas faire quoi pour ton anniversaire؟ ولی برای تولد چیکار خواهی کرد؟ acheter quelque chose؟ یه چیزی بخری؟ Peut-être. Mais j'aime faire quelque chose de différent. شاید. برای دوستم یه کار متفاوت بکنم. Qu'est-ce que tu penses d'un rendez-vous؟ نظرت با یه دونه قرار ملاقات چیه؟ Rendez-vous avec la mort؟ قرار ملاقات با مرگ؟ Non, rendez-vous avec moi. نه، قرار ملاقات با من. Tu ne dois pas lire les romans d'amour. تو نباید خیلی رمانای عشقی بخونی. Vas-y, یالا. Dis quelque chose. یه چیزی بگو. Tu viens ou non؟ تو میای یا نه؟ روز نهم. C'est ton jour d'anniversaire. روز تولدته. Tu dois faire quelque chose de différent. تو باید یه کار متفاوت انجام بدی. Oui, tu as raison. Mais je n'ai aucune idée. بله، حق با توه، ولی هیچ ایده‌ای ندارم. Mais tu as quel âge aujourd'hui؟ امروز چند سالت میشه؟ J'ai 26 ans. 26 سال. Tu dois acheter quelque chose pour toi. یه چیزی برای خودت باید بخری. Ou peut-être quelqu'un d'autre doit acheter quelque chose pour moi. شاید هم یه کسی دیگه‌ای باید برای من یه چیزی بخره. Donc, tu aimes recevoir quoi comme cadeau؟ خب چی دوست داری به عنوان کادو دریافت کنی؟ Un roman policier peut-être. یه رمان پلیسی شاید. Non, je te propose un roman d'amour. نه، من به تو یه رمان عشقی پیشنهاد میکنم. C'est une bonne idée. فکر خوبیه. Et tu penses quoi d'un rendez-vous؟ نظرت راجع به یه قرار ملاقات چیه؟
avec l'amour ou avec toi با مرگ یا با تو avec moi bien sûr با من مطمئنا on se retrouve où et quand که کجا هم دیگر رو ببینیم روز 10 خسته که نشدید کامنت برام بذارید اگه خسته نشدید خیلی به شما کمک میکنه که خوب مرور بکنیم اون چیزایی که یاد گرفتیم و این تکرارها به ما کمک میکنه که بیشتر تو ذهن ما بمونه Ce soir à 6h ça te dit امشب ساعت 6 موافقی Je regrette ce soir je vais dîner avec mes parents متاسفم امشب با پدر مادرم شام میخورم Et demain soir tu es libre و فردا شب تو آزادی Oui je crois آره گمونم Laisse-moi voir بذار ببینم Ah j'ai un cours de yoga من یک کلاس یوگا دارم Tu vas sortir avec moi ou non با من بیرون میای یا نه Ne te fâche pas عصبانی نشو Je peux l'annuler میتونم کنسلش کنم Oui il faut l'annuler بله باید کنسلش کرد Il ne faut pas dire il faut نباید گفت باید Mais comme ça tu ne vas pas recevoir ton cadeau ولی اینجوری کادوت نمیگیری یا Je n'ai pas besoin de ton cadeau من به کادوی تو اصلا نیازی ندارم C'est-à-dire quoi یعنی چی C'est-à-dire que je ne peux pas annuler mon cours de yoga یعنی که من نمیتونم کلاس یوگامو کنسل کنم اله بابا بیخیال جبلگه شوخی کردم اپلوس تا بعد Mais Chloé tu vas où Attends ولی کلوه کجا میری صبر کن روز 11 Attends Chloé tu vas où صبر کن کلوه کجا میری Chez moi خونه خودم J'ai beaucoup de choses à faire کلی کار دارم برای انجام دادم Ne te fâche pas عصبانی نشو جبلگه شوخی کردم Ne dis jamais il faut à moi هرگز به من نگو باید D'accord je ne vais pas oublier اوکی من فراموش نمی کنم Tu penses quoi d'un dîner dans un restaurant نظرت راجع به یه شام توی رستوران چیه C'est une bonne idée Mais quel restaurant فکر خوبیه ولی چه رستورانی Je ne sais pas Tu as une proposition نمیدونم پیشنهادی داری Laisse-moi penser بذار فکر کنم Il y a un petit bistrot près de chez nous یه دونه ساندویچی یا رستوران کوچولو هست نزدیک خونمون Et si nous allions dans un restaurant plus chic نظر چیه بریم یه رستوران شیک‌تر Allez l'important c'est d'être ensemble یالا مهم اینه که ما با هم باشیم Oui tu as raison بله حق با توه De plus tu es au chômage علاوه بر این تو بیکارم هستی روز 12 Il y a un petit bistrot au coin de la rue یه دونه بیسترو نبش خیابون هست Et si nous réservions une table dans un restaurant plus chic نظرت چیه که یه میز توی رستوران شیکتر ما رزرو کنیم L'important c'est d'être ensemble n'est-ce pas مهم با هم بودن اینطور نیست Oui tu as raison بله حق با توه Demain à 6h du soir ça te dit فردا شب ساعت 6 موافقی Plus tard peut-être دیرتر شاید À 8h ça va ساعت 8 خوبه Plus tôt À 7h زودتر ساعت 7 Parfait Il faut réserver une table عالی باید یه دونه میز رزرو کنیم Oublie-le C'est un petit bistrot فراموشش کنی یه بیسترو کوچولوئه Mais il y a quelque chose à manger ولی یه چیز برای خوردن داره دیگه Bien sûr Si tu n'aimes pas on peut manger ailleurs مطمئناً اگه دوست نداری میتونی یه جای دیگه غذا بخوری Non j'ai blagué نه شوخی کردم Arrête de blaguer donc Tu n'es pas drôle انقدر شوخی نکن دیگه با مزه نیستی D'accord Je ne vais pas oublier باشه فراموشش نخواهم کرد Rendez-vous à 7h sur la terrasse du bistrot قرار ملاقات ساعت 7 جلوی بیسترو Mais attends ولی صبر کن Je ne connais ni nom ni adresse من نه اسمشو بلدم نه آدرسشو بلدم Je vais t'envoyer sur WhatsApp روی واتساپ برات میفرستم روز 13 Salut ça va سلام حالت خوبه Oui très bien آره خیلی خوب Tu es belle aujourd'hui امروز زیبا شدی C'est gentil de ta part نظر لطفته Tu as attendu longtemps خیلی منتظر موندی Non je viens d'arriver نه تازه رسیدم Tu as trouvé facilement ici اینجا راحت پیدا کردی Oui j'ai suivi la localisation que tu m'as envoyée آره اون لوکیشن که برام فرستادی و دنبال کردم Parfait عالی Tu manges quoi چی میخوری Aucune idée نظری ندارم Tu as une proposition تو پیشنهادی داری Je mange souvent des pizzas من معمولا پیتزا میخورم Mais attends pourriez-vous me donner la carte merci ولی صبر کن میتونید منو رو به من بدید لطفا متشکرم Voyons il y a des plats français des sandwichs des pizzas بیا نگاه کنیم
غذای فرانسوی داره، ساندویچ داره، پیتزا داره. moi je te conseille une pizza pepperoni. من به توی پیتزای پپرونی پیشنهاد میکنم. ça a l'air intéressant. جالب به نظر میرسه. tu prends une entrée aussi. پیش غذا میخوری؟ pas souvent. mais si nous partagions une salade verte. نه اغلب، ولی نظرت چیه که یه دونه سالاد فصل رو با هم شیر کنیم؟ d'accord. et une bouteille de vin rouge. باشه. و یه بطری شراب قرمز. je vais appeler le serveur. پیش خدمت رو صدا میکنم. روز 14 vous avez choisi انتخاب کردید. oui je vais prendre une pizza pepperoni. آره یه دونه پیتزای پپرونی میگیرم. et vous monsieur و شما آقا pareil pour moi. برای منم همینطور. qu'est-ce que vous prenez comme entrée؟ به عنوان پیش غذا چی میخورید؟ une salade verte pour nous deux. یه دونه سالاد فصل برای هر دوتام. mais désolé il n'y en a plus. je peux vous recommander la salade César. متاسفم تموم شده. میتونم بهتون سالاد سزار رو پیشنهاد کنم. quels sont les ingrédients؟ مواد تشکیل دهندش چیه؟ il y a du poulet, des morceaux de pain, des laitues et du parmesan. مرغ توش داره، تیکه‌های نون داره، کاهو داره و پنیر پارمزان. c'est lourd un peu n'est-ce pas؟ یکم سنگینه گمونم. mais elle a l'air délicieuse. ولی به نظر خوشمزه میاد. de plus on va la partager. اضافه بر این با هم قرار شیرش بکنیم. alors une salade César aussi. باشه یه سالاد سزار هم همچنین. et comme boisson و به عنوان نوشیدنی une bouteille de vin rouge s'il vous plaît. یه بطری شراب قرمز لطفاً. 2 پیتزا پپرونی، une salade César et une bouteille de vin rouge. c'est tout. 2 تا پیتزای پپرونی، یه سالاد سزار و یه بطری و شراب قرمز. همین. oui merci. بله متشکرم. روز 15 بچه این پایینم لیست در روزا هستش. اگه تا یه جای خوندید میتونید از اونجا ادامه بدید. cette salade est délicieuse n'est-ce pas؟ این سالاد خوشمزه است اینطور نیست؟ oui j'aime surtout des morceaux de pain. آره مخصوصا تیکه‌های نون خیلی دوست دارم. et du poulet moi j'adore le poulet. و مرغ من عاشق مرغم. c'est bien ça درسته. ah j'oubliais. داشتم فراموش میکردم. voilà ton cadeau d'anniversaire. اینم کادوی تولدت. این نفله بابا راضی به زحمت نبودیم نباید این کارو میکردی. mais c'est quoi ça؟ ولی این چیه؟ ouvre-le. بازش کن. c'est un livre je devine. این یک کتاب گمونم. et ce n'est pas un polar. و رمان پلیسی هم نیست. donc c'est un roman d'amour. پس یه رمان عشقه. oui tu as raison. بله حق با توه. l'éducation sentimentale. تربیت احساسی. quel bon choix. چه انتخاب خوبی. merci mon chéri. متشکرم عزیزم. je t'en prie. خواهش میکنم. ce n'est rien. قابلی نداره. le texte a l'air difficile n'est-ce pas؟ متنش به نظر سخت میاد اینطور نیست؟ je pourrais t'aider si tu veux. میتونم کمکت کنم اگه میخوای. on pourra le lire ensemble. میتونیم با هم بخونیمش. jour 16 on pourra boire du café si tu veux. میتونیم کافه بخوریم، قهوه بخوریم اگه میخوای. oui pourquoi pas. بله چرا که نه. je vais appeler le serveur. پیش خدمت صدا میکنم. monsieur 2 cafés pour nous s'il vous plaît. آقا 2 تا قهوه برای ما لطفا. qu'est-ce que tu vas faire pour les vacances؟ برای تعطیلات چیکار میکنی؟ si j'ai le temps je partirai en voyage. اگه وقت داشته باشم میرم سفر. ça me semble intéressant. tu vas où؟ به نظر جالب میاد. کجا میری؟ je ne sais pas. au sud peut-être. نمیدونم. جنوب شاید. tu y vas en avion؟ با هواپیما میری؟ non j'irai en train si je trouve un billet. با قطار میرم اگه یه بلیط پیدا کنم. et si nous allions ensemble؟ نظرت چیه با هم بریم؟ comment ça؟ چطور؟ tu veux venir avec moi؟ خب با من بیای. oui c'est plus cool quand on est deux. آره باحال‌تره وقتی 2 نفریم. avec plaisir. با کمال میل. il faut trouver des billets donc. باید بلیط پیدا کنیم پس. روز 17 il est tard je vais partir. دیر شده من میرم. quelle heure est-il؟ ساعت چنده؟ il est 10 heures du soir. ساعت 10 شبه. moi aussi monsieur. l'addition s'il vous plaît. منم همینطور. آقا صورت حساب لطفاً. c'est pour moi je t'invite. من پرداخت میکنم. مهمون منی. pas question. c'est moi qui paie. حرفش هم نزنیم منم که پرداخت میکنم. c'est mon anniversaire et je vais payer 1.2. تولد منه و من پرداخت میکنم. یک کلام ختم کلام. d'accord je vais payer la prochaine fois. باشه من دفعه بعدی رو من پرداخت میکنم. tu peux m'accompagner si tu veux. میتونی با من بیای اگه میخوام. c'est une bonne idée. j'ai besoin de marcher. فکر خوبیه. من نیاز دارم یکم راه برم. چرا؟ parce que j'ai beaucoup mangé. من که خیلی غذا خوردم. tu es drôle. با مزه‌ای. moi aussi. j'ai besoin de marcher pour maigrir. من هم همینطور.
نیاز دارم که راه برم برای اینکه لاغر بشم. معقد توی ان پلن فرم. بس کن بابا، تو خیلی رو فرمی. سه ژانتی دو تا. نظر لطفته. تو vas acheter des billets بلیت میخری؟ دومن ایلیا اون اژانس دو ویاژ پری دو شنو. فردا میخرم. یه دونه آژانس مسافرتی کنار خونمون هست. روز 18 تو as déjà acheté des billets بلیت خریدی؟ Non pas encore. نه هنوز. L'agence de voyage près de chez nous est fermée. آژانس مسافرتی که کنار خونم بود بسته است. Je pourrais t'accompagner si tu veux. میتونم باهات بیام اگه میخوای. Oui pourquoi pas. آره چرا که نه. Mais je ne connais aucune agence. ولی من هیچ آژانسی رو نمیشناسم. Et si nous allions directement à la gare. ولی و اگه مستقیما بریم ایستگاه قطار چی؟ C'est une bonne idée. Tu connais l'itinéraire. فکر خوبیه. مسیر رو بلدی؟ Non mais on peut demander. نه ولی میتونیم بپرسیم. Monsieur pour aller à la gare s'il vous plaît. آقا ما می‌خواستیم بریم ایستگاه قطار لطفا. En bus ou en métro. با اتوبوس یا با مترو. On préfère marcher si c'est possible. ترجیح میدیم راه بریم اگه ممکنه. Oui vous êtes jeune. بله شما که جوونی. Continuez tout droit jusqu'à la grande place. مستقیم برید تا میدون بزرگ. C'est loin. دوره. 10 minutes à pied je devine. 10 دقیقه پای پیاده گمونم. Puis prenez la deuxième sortie rue Saint-Michel. سپس دومی خروجی خیابون سن میشل رو برید توش. On continue jusqu'à la grande place, puis on prend la rue Saint-Michel, n'est-ce pas? ما مستقیم میریم تا میدون بزرگ، بعد وارد خیابون سن میشل میشیم. درسته؟ C'est bien ça. درسته. Mais après, ça devient un peu compliqué. ولی بعدش یکم پیچیده میشه. Je pense que ça suffit pour le moment. On va demander à quelqu'un d'autre. Merci beaucoup. فکر کنم برای الان کافی باشه. از یکی دیگه میپرسیم. متشکرم. روز 19 Nous ne sommes pas encore arrivés à la place. هنوز نرسیدیم میدون. Non, il reste encore 1 kilomètre je devine. هنوز 1 کیلومتر مونده گمونم. Mais c'est loin, n'est-ce pas? ولی دوره. اینطور نیست؟ Allez, ne sois pas si paresseux. بابا انقدر تنبل نباش. Il fait très chaud, j'ai soif. خیلی هوا گرمه، تشنمه. On pourra acheter de l'eau. میتونیم آب بخریم. Oui, très bonne idée. Je vois une épicerie là-bas. خیلی فکر خوبیه. یه دونه بقالی میبینم اونجا. Vous désirez؟ در خدمتم. Je voudrais 2 bouteilles d'eau minérale. 2 تا بطری آب معدنی میخوام. Voilà 2 bouteilles d'eau. بفرمایید. 2 تا بطری آب. Pas grand, petit s'il vous plaît. بزرگ نه، کوچیک لطفا. Et avec ceci, با این چی؟ Tu veux autre chose؟ چیز دیگه میخوای؟ J'ai faim. On a beaucoup marché. گشنم، خیلی راه رفتیم. Tu penses quoi de chocolat؟ نظرت راجع به شکلات چیه؟ J'adore le chocolat. من عاشق شکلات. 2 tablette de chocolat s'il vous plaît. 2 تخته شکلات لطفا. Snickers ça vous va؟ Snickers براتون خوبه؟ C'est une tablette de chocolat en noisette که شکلات فندقیه. Oui parfait. عالیه. Je vous dois combien؟ چقدر باید به شما بدم؟ 6 euros s'il vous plaît. 6 یورو لطفا. روز 20 بچه‌هاتون در این مکالمه ها می‌تونید بذارید وقتی دارید یه کاری انجام میدید توی بک‌گراند پخش بشه که همینطور براتون مرور بشه. J'oubliais, je voudrais un chewing-gum aussi. داشتم فراموش میکردم یه دونه آدامس هم میخوام. Avec du sucre ou sans sucre. با شکر یا بدون شکر. Sans sucre et à l'amande. بدون شکر و نعنایی لطفا. Ça coûte combien؟ چقدر میشه؟ Ça coûte 4,50 €. میشه 4 یورو 50 سنت. 2 bouteilles de minérales, 2 tablettes de chocolat et un chewing-gum. C'est tout. میگه که 2 تا بطری آب معدنی، 2 تا شکلات و یه دونه آدامس. همین. Oui merci beaucoup. Je vous dois combien؟ خیلی ممنون. چقدر باید پرداخت کنم؟ Ça fait 10,50 €. میشه 10 یورو 50 سنت. Vous payez comment par carte؟ چطور پرداخت میکنید؟ با کارت؟ Non en espèces s'il vous plaît. نه نقدی لطفا. Voilà 11 €. Gardez la monnaie. اینم 11 یورو. پول خوردش هم پیشتون بمونه. Merci beaucoup. Bonne journée monsieur. خیلی ممنون. روز خوبی داشته باشید آقا. À vous aussi. همچنین برای شما. On va à la gare. C'est loin. ما میریم به سمت ایستگاه قطار. دوره. Non pas beaucoup. Après la place, tournez à droite rue Saint-Michel. نه. بعد از میدون بپیچید سمت راست خیابون سن میشل. C'est la deuxième sortie, n'est-ce pas؟ خروجی دوم درسته؟ C'est bien ça. Puis prenez la première rue à gauche. بعدش بپیچید سمت چپ اولین خیابون. La gare se trouve au bout de la rue. و ایستگاه قطار واقع شده در انتهای خیابون.
روز 21 تو as payé combien à l'épicerie؟ چقدر بقالی پول دادی؟ Pourquoi tu le demandes؟ چرا میپرسی؟ Il faut partager les frais. باید هزینه ها رو قسمت کنیم. Oublie-le. Ce n'était pas un grand champ. فراموش کن بابا خیلی پول زیادی نبودش. Si nous voulons aller ensemble au voyage, il faut partager tout ce qu'on paie. C'est clair. اگه میخوایم بریم سفر با هم دیگه باید همه هزینه ها رو قسمت کنیم. روشنه؟ Oui, mais je me sens mal à l'aise comme ça. آره ولی من یکم معذبم اینطوری. On partage tout, un point c'est tout. همه چیز رو قسمت میکنیم. یک کلام ختم کلام. D'accord. Nous sommes arrivés finalement dans la gare. بالاخره رسیدیم به ایستگاه قطار. Pardon madame, où est-ce qu'on peut acheter des billets? ببخشید خانم کجا میشه بلیط خرید؟ Allez jusqu'au bout de la salle d'attente. برید تا انتهای سالن انتظار. Le guichet se trouve à droite. گیشه سمت راست واقع شده. Merci madame, bonne journée. ممنون خانم. روز خوبی داشته باشید. On va acheter des billets pour quelle date؟ برای چه تاریخی بلیط بخریم؟ Je n'ai rien de prévu cette semaine, comme tu veux. من هیچ برنامه‌ای ندارم این هفته. هر طور تو میخوای. On pourra partir demain s'il y a des billets. میتونیم فردا بریم اگه بلیط هست. Ça me semble parfait. به نظرم عالیه. Oh, il y a beaucoup de gens. کلی آدم هست. Il faut faire la queue. باید صف بست. Il faut attendre une quinzaine de minutes je crois. فکر کنم یه 15-20 دقیقه باید صبر کنیم گمونم. روز 22. Bonjour monsieur, je voudrais 2 billets pour aller au sud. سلام آقا 2 تا بلیط میخوام برای جنوب. Au sud où exactement? جنوب کجا دقیقاً؟ Quelle est votre destination? مقصدتون کجاست؟ Quelle ville؟ کدوم شهر؟ Nous voulons passer nos vacances au sud. میخوایم تعطیلاتمون رو تو جنوب بگذاریم. La ville n'est pas importante pour nous. شهرش بر ما زیاد مهم نیست. On va aller au bord de la mer. ولی میخوام بریم کنار دریا. Je comprends. میفهمم. Qu'est-ce que vous pensez de Cannes? نظرتون راجع به کن چیه؟ C'est une destination idéale. مقصد ایدئالیه. Pour quelle date? برای چه تاریخی؟ Pour demain matin s'il vous plaît. برای فردا صبح لطفا. Demain à 6 heures du matin. Ça vous va? فردا ساعت 6. خوبه براتون؟ Oui très bien. بله خیلی خوب. Aller simple ou aller retour? رفت خالی یا رفت و برگشت؟ Aller simple. Première ou seconde classe? درجه که درجه 2. Quels sont les prix? قیمتا چقدره؟ La première classe coûte 79 euros et la seconde classe coûte 54 euros. First classمون درجه یکمون 79 یورو، درجه دومون 54 یورو. او c'est cher. Seconde classe او گرونه. درجه 2 place fenêtre ou couloir کنار پنجره یا راهرو. couloir on peut avoir une place avec prise. راهرو میتونیم یه دونه جا با پریز داشته باشیم. Oui, mais ça coûte 3 euros. ولی قیمتش 3 یوروه. Pas de problème. که مشکل نیست. Quels sont les bagages permis? بار مجاز چقدره؟ Vous pouvez avoir un sac à main et un petit bagage cabine. میتونید یه دونه ساک دستی داشته باشید و یه چمدون کوچیک توی برای کابین. Ça suffit pour nous. برای ما کافیه. روز 23. Alors, 2 billets aller simple pour demain, n'est-ce pas? خب 2 تا بلیت یک طرفه برای فردا. درسته؟ Oui, merci. Le départ est à quelle heure? عزیمت ساعت چنده؟ À 6h05 du matin. ساعت 6:05 صبح که numéro 1 voie A. سکوی شماره 1 خط A. Je peux emporter mon bagage en cabine. میتونم بارم ببرم توی قطار. Oui, mais seulement un petit bagage. بله ولی فقط یه بار کوچیک. Vous devez respecter la taille de votre bagage de cabine. باید رعایت کنید اندازه اون ساکی که با خودتون میبرید توی کابین. Si mon bagage est plus grand que prévu, qu'est-ce que je devrais faire? اگه بارم بزرگتر از اون چیزی که پیش بینی شده باشه چیکار باید بکنم؟ Vous devez payer un supplément. باید یه اضافه باری پرداخت کنید. D'accord, je vous dois combien? اوکی. چقدر باید به شما بدم؟ Ça fait 114 euros. میشه 114 یورو. Mais vous vous êtes trompé, ولی اشتباه میکنید. Je crois, فکر کنم. Vous m'avez dit que le billet coûte 54 euros pour chacun et ça fait 108 euros au total. شما به من گفتید که برای هر نفر میشه 54 یورو پس کلش میشه 108 یورو. C'est vrai, mais vous voulez 2 places avec prise, n'est-ce pas? بله ولی شما 2 تا جا با پریز میخواستید. درسته؟ Ah, vous avez raison. بله حق با شماست. J'ai totalement oublié. کاملا فراموش کردم. Désolé. متاسفم. Ce n'est pas grave. مهم نیست. Vous payez comment? چطور پرداخت میکنید؟ Par carte. با کارت. Je peux payer sans contact. میتونم بدون تماس پرداخت کنم؟ Non, parce que le montant maximum d'un paiement sans contact est limité à 50 euros par opération. نه به خاطر اینکه مقدار ماکسیموم یه پرداخت بدون تماس
50 یورو برای هر عملیات. روز 24. j'ai vraiment sommeil. خیلی خوابم میاد. j'ai passé une nuit blanche. دیشب همش بیدار بودم. je n'ai pas du tout dormi. اصلا نخوابیدم. moi non plus. منم نه. je me sens vraiment fatigué. واقعا احساس خستگی میکنم. j'espère qu'on pourra dormir ici. امیدوارم بتونیم اینجا بخوابیم. je n'ai pas l'habitude de dormir dans les moyens de transport. عادت ندارم توی وسایل حمل و نقل بخوابم. il faut s'adapter à une nouvelle situation. آدم باید خودش رو با شرایط جدید وفق بده. tu as toujours raison. je ferai de mon mieux. همیشه حق با توه. تمام تلاشم میکنم. tu sais où on va habiter ce soir? میدونی کجا قراره امشب ساکن بشیم؟ parce que moi je n'ai aucune idée. برای اینکه من هیچ ایده‌ای ندارم. j'ai contacté quelqu'un sur Couchsurfing pour ce soir. با یکی تماس گرفتم روی Couchsurfing برای امشب. qu'est-ce que c'est? چیه؟ c'est une auberge de jeunesse. هاستله؟ non. on peut se loger gratuitement chez quelqu'un. میتونیم رایگان پیش کسی اقامت کنیم. mais comment ça? ولی چطوره؟ on nous propose un canapé ou un lit pour dormir. یه دونه کاناپه یا یه دونه تخت به ما میدن تا بخوابیم. de plus on peut trouver de nouveaux amis. اضافه بر این میتونیم دوستای جدید پیدا کنیم. totalement gratuit. کاملا رایگان. oui. mais généralement on donne quelque chose comme cadeau pour remercier notre hôte. بله ولی معمولا یه کادویی میدیم برای تشکر کردن از میزبانمون. ça a l'air intéressant. به نظر جالب میاد. jour 25. tu as pu dormir. تونستی بخوابی؟ un petit peu. یه کمی. mais je me sentais mal à l'aise. ولی معذب بودم. il faut s'adapter à la nouvelle situation. باید آدم خودش رو وفق بده با شرایط جدید. c'est bien ça. درسته. moi j'adore les nouvelles expériences. من عاشق تجربه‌های جدیدم. tu voyages souvent je devine. تو معمولا سفر میکنی گمونه. pas vraiment. نه خیلی. mais j'aime beaucoup voyager. ولی خیلی سفر کردن دوست دارم. je suis beaucoup de blogueurs de voyage sur YouTube. کلی از این بلاگرای سفر رو یوتیوب دنبال میکنم. moi aussi. منم همینطور. mais on ne trouve pas toujours de temps et d'argent pour voyager. ولی آدم همیشه پول و زمان خالی برای سفر کردن پیدا نمیکنه. on peut voyager pour pas cher. l'important c'est le plaisir de découvrir. آره میشه ولی با قیمت کم هم سفر کرد. مهم لذت کشف کردنه. et de rencontrer de nouveaux gens. و ملاقات با افراد جدید. tout à fait. کاملا. mais est-ce que tu connais notre hôte? ولی آیا تو میزبانمون رو میشناسی؟ non, j'ai seulement annoncé qu'on voyage à Cannes et j'ai reçu quelques propositions. نه من فقط اعلام کردم که سفر میکنم به کن و چند تا پیشنهاد دریافت کردم. comment est-ce qu'on peut lui faire confiance? چطور میتونیم بهش اعتماد کنیم؟ ce n'est pas dangereux. خطرناک نیست؟ je ne crois pas. فکر نکنم. mais j'ai lu différents commentaires sur lui qui étaient très positifs. ولی چند تا نظر خوندم راجع به اون که خیلی مثبت بودن. il me semble très accueillant. به نظرم خیلی مهمون نواز میاد. mais ça m'inquiète quand même. ولی با این حال نگرانم میکنه. tu dois arrêter de lire des romans policiers. تو نباید خیلی رمان پلیسی بخونی. روز 26. tu sais quand nous allons arriver? میدونی که میرسیم؟ je crois dans 2 heures. tu as pu dormir? فکر کنم 2 ساعت دیگه. تونستی بخوابی؟ non, ma place n'était pas très confortable. جام خیلی راحت نبود. du coup j'ai passé une nuit blanche. در نتیجه نتونستم بخوابم. mais moi j'ai dormi un petit peu. ولی من یک کمی خوابیدم. très bien. tu as dit à ton ami que nous arrivons ce matin? به دوستت گفتی که ما امروز صبح میرسیم؟ oui, je lui ai envoyé un message sur WhatsApp. Il va venir nous chercher à la gare. آره رو واتساپ براش یه دونه پیام فرستادم. تو ایستگاه میاد دنبالمون. comme c'est gentil. چه مهربون. il s'appelle comment? اسمش چیه؟ il s'appelle Karim. اسمش کریمه et il vit avec sa copine Aïcha. و با دوست دخترش آیشه زندگی میکنه. eux aussi, ils sont en couple. on peut s'amuser ensemble. اونام یه زوجن. میتونیم پس خوش بگذرونیم با هم دیگه. c'est vrai. il faut acheter un cadeau pour eux. tu as une proposition? باید یه دونه کادو براشون بخریم. پیشنهادی داریم. tu penses quoi d'une bouteille de vin? نظرت راجع به شراب چیه؟ il est possible qu'ils ne boivent pas. peut-être qu'ils sont musulmans. ممکنه که نخورن. شاید مسلمان باشن. tu as raison. آره حق با توه. et si on achetait une boîte de chocolat? نظرت چیه جعبه شکلات بخریم؟ c'est plus raisonnable. منطقی تره. qui n'aime pas le chocolat? کی شکلات دوست نداره؟ personne. هیچ کسی. روز 27. bonjour Karim, c'est Chloé. سلام کریم، این کلوه است. enchanté Chloé. خوشبختم کلوه. bienvenue à Cannes. خوش اومدید به کن. merci Karim. متشکرم کریم. c'est très gentil de ta part. به نظر لطفته. de rien. قابلی نداره. suivez-moi. دنبال من بیا. j'ai garé ma voiture dans le parc.
ماشینم رو تو پارکینگ پارک کردم. vous voulez un coup de main؟ کمک میخواد؟ non on n'a pas beaucoup de bagages. خیلی ما بار نداریم. seulement un sac à dos. فقط یه دونه کوله پشتی. très bien. عایشا vous attend impatiemment. عالیه. عایشا با بی‌صبری منتظر شماست. vous n'avez pas besoin de quelque chose؟ چیزی لازم ندارید؟ je vois un supermarché là-bas. یه سوپرمارکت میبینم اونجا. non on a tout merci. نه همه چی هست. il y a des épiceries à côté de chez nous. بقالی هست کنار خونم. c'est loin؟ دوره؟ pas du tout. ابدا 10 minutes en voiture. 10 دقیقه با ماشین. dites-moi qu'est-ce que vous faites ici؟ vous voyagez souvent؟ ببینم چیکار میکنید اینجا شما؟ خیلی سفر میرید؟ non c'est notre premier voyage ensemble. j'espère qu'on s'amusera bien. این اولین سفر با هممونه. امیدوارم خوش بگذره. ah bon جدی؟ c'est-à-dire que vous venez de rencontrer. پس یعنی که تازه همدیگر رو دیدید. c'est bien ça. درسته. et toi et ta copine vous vivez ensemble depuis longtemps؟ و تو و دوست دخترت خیلی وقت با هم زندگی میکنیم. je la connais depuis longtemps. از خیلی وقتی که میشناسمش. mais non on s'est installé à Cannes il y a quelques mois. چند ماه پیش توی کن مستقر شدیم. روز 28. ah bonjour Aïcha comment allez-vous؟ سلام عایشه حال شما چطوره؟ très bien bienvenue je suis très heureuse de vous voir. خیلی خوب خوش اومدید. خیلی خوشحالم که شما رو میبینم. comme c'est gentil on se tutoie؟ خیلی نظر لطفته. میشه هم دیگر تو خطاب کنیم؟ oui bien sûr. tu as l'air fatigué n'est-ce pas؟ به نظر خسته میای اینطور نیست؟ oui le trajet était un petit peu long et on n'a pas bien dormi. مسیر یکم طولانی بود و ما خیلی هم خوب نخوابیدیم. je comprends. vous devez vous reposer ici. میفهمم. شما باید اینجا استراحت کنید. oui j'en ai tellement envie. واقعا دوست دارم. vous avez un très joli appartement. یه آپارتمان خیلی زیبایی دارید. tu trouves؟ اینطور فکر میکنی؟ il est très petit. خیلی کوچیکه. mais on l'aime beaucoup. ولی خیلی دوستش داریم. je vais vous montrer votre chambre. c'est par ici. اتاقتون رو بهتون نشون میدم. از این ور. ah il y a un balcon avec vue sur la mer. c'est super. یه بالکن با یه ویوی رو به دریا. خیلی زیباست. vous pouvez fumer aussi dans le balcon parce qu'on ne fume pas dans l'appartement. میتونید توی بالکن سیگار بکشید چون که توی آپارتمان سیگار نمیکشید. non on ne fume pas. نه سیگار نمیکشیم. j'oubliais c'est pour vous. داشتم فراموش میکنیم برای شماست. اون boîte de chocolat c'est génial. یه جعبه شکلات عالیه. et si on buvait une tasse de café؟ نظرتون چیه یه فنجون قهوه بخوریم؟ avec plaisir. donc en attendant vous pouvez laisser vos bagages dans la chambre. پس توی فاصله میتونید باراتون رو بذارید توی اتاق. je vous attends dans le salon. توی سالن منتظرتونم. روز 29. asseyez-vous. je vais apporter du café. بشینید براتون قهوه میارم. merci beaucoup. متشکرم. vous habitez depuis longtemps dans cet appartement؟ شما مدت زیادی که توی این آپارتمان زندگی میکنین؟ pas tellement. نه زیاد. on s'est installé à Cannes il y a quelques mois. چند ماه پیش اومدیم کن مستقر شدیم. et pourquoi Cannes vous travaillez ici؟ و چرا کن اینجا کار میکنید؟ en fait on voulait s'éloigner de la capitale. در واقع میخواستیم از پایتخت دور بشیم. nous avons vécu des histoires bizarres là et on avait besoin du calme. خیلی ما داستانای عجیب غریبی داشتیم اونجا و نیاز به آرامش داشتیم. je comprends. la vie à Paris c'est insupportable. میفهمم. زندگی تو پاریس غیر قابل تحمله. ici on vit beaucoup mieux je devine. اینجا فکر کنم خیلی بهتر زندگی میکنیم گمونم. c'est vrai. درسته. tu sais Karim et moi on avait une vie pleine de stress et d'incertitude et on cherchait le calme et maintenant on l'a trouvé ici. من و کریم یه زندگی خیلی پر اضطراب و استرسی داشتیم و عدم اطمینان و دنبال آرامش میگشتیم که اینجا پیداش کردیم. vous avez de la chance donc parce que moi je ne l'ai pas encore trouvé. شانس دارید شما برای اینکه من تا حالا هنوز پیداش نکردم. تو پلزانت شوخی میکنی؟ je suis la personne la plus malchanceuse du monde. من بدشانس ترین آدم دنیام. peut-être que je te raconterai un jour mon histoire. شاید داستانم یه روز برات تعریف کنم. je serai toujours là. من همیشه اونجا خواهم بود برای گوش دادنش. کریم tu es toujours taciturne comme ça؟ کریم تو همیشه انقدر ساکتی؟ non mais aujourd'hui j'ai un entretien professionnel et je suis stressé un peu. نه ولی امروز یه دونه قرار ملاقات کاری دارم و یکم استرس دارم. c'est normal mais bonne chance. طبیعیه ولی برات آرزوی موفقیت میکنم. روز 30. عایشه تو peux venir un instant؟ عایشه یه دقیقه میتونی بیای؟ oui tout de suite. آره همین الان. garde ton sang-froid. خونسردیتو حفظ کن. mais il y a quelque chose qui m'inquiète. ولی یه چیزی هست که منو نگران میکنه. c'est pour ton entretien؟ برای مصاحبته؟
arrête des conneries چرت و پرت نگو il y a un mec qui guette notre appartement یه یارویی که داره آپارتمانمون رو میپاد mais tu te trompes peut-être c'est un simple passant ولی شاید اشتباه میکنی شاید یه دونه آبر ساده است il est là depuis hier crois-moi از دیروز اینجاست باور کن il faut se méfier de ce mec باید حواسمون به این یارو باشه il est comment چطوره tu as vu son visage قیافش رو دیدی non il porte un masque نه یه ماسک زده pourtant il a l'air très familier ولی با این حال خیلی آشنا به نظر میرسه il est où je peux le voir کجاست میتونم ببینمش oui par la fenêtre آره از پنجره regarde là au coin de la rue devant l'épicerie اونجا نگاه کن نبش خیابون جلوی بقالی ah merde ce n'est pas Saïd گندت بزنم این سعید نیست peut-être mais comment c'est possible ولی چطور ممکنه putain shit je crois qu'il m'a vu فکر کنم من دید il vient vers nous داره میاد سمت ما il a caché quelque chose dans sa main یه چیزی توی دستش قایم کرده que doit-on faire چیکار باید بکنیم je ne sais pas ils sont à la porte نمیدونم زنگ در رو داره میزنه خیلی ممنون ویدیو طولانی بود دمتون گرم که مروری کردید میتونید ویدیو رو چندین بار ببینید اگه به آموزش بیشتری نیاز دارید حتما به سایت فرانسگرام و اشتراک‌های ماهانش فکر کنید مراقب خودتون باشید